Malawi Brief. Posachedwa apa tikhale tikupasirani programu yakulinji ya lero pa 2 March 2026. alengeza za ndondomeko ya chuma chaka chino mpaka chamawa pafupifupi tingoti 10 trillion kwacha. Choyamba mwina Kongo afotokozera amalawi kuti kodi masomphenya anu ndotani ndi budget imeneyi tingoyambira pamenepo. Choyamba ndi mmene pano kuti ndabwera mpulogalamu iyi malo mwa Shadrack Namalomba amene ndi mneneri wa chipani chathu amene pa zina sadakwanisa kukhalapo. Chachiwiri ndifotokozere kuti dziko limene lilonse likamapanga budget lake imayang'ana zingapo zimene ndizofunikira kuti chuma cha dzikolo chiyende bwino kapena kuti chikule kapena chichite maintain pamene chili. Ndiyeno kuno ku Malawi budget yathu ya 2026-2027 budget tinalingalira zinthu zingapo zimene aliyense akuzidziwa bwino kuti chuma chathu cha dziko lino sichimayenda bwino. Nkupanga kwa budget ya dziko sitimapanga budget ngati budget ya pakhomo pa nyumba pa munthu ya chifukwa chakuti budget ya dziko ndi budget imene imayang'ana umphawi wa anthu, imene imayang'ana anthu amabizinesi kuti zikuyenda motani. Ndiyeno tinayang'ana zinthu zingapo. Chimodzi mwa zinthu zimene tinayang'ana ndithu kuti kodi microeconomic stability tiyendetse motani, komanso nkhani ya zakudya, food security, komanso tinayang'ana nkhani ya ma social services iyende bwanji. Ndinene pano kunena kuti chuma chathu cha dziko linolo chinalima kwambiri pa ngongole zimene zili 23 trillion kupitaso kutsogolo, imene about 70% ya ndalama zimene zozo ndi domestic debt, ndalama zimene zimangongoledwa mdziko momwe muno zimene ma interest rates ake ndi okwera kwambiri. Chifukwa choti ma interest rates ndi okwera kwambiri zapangitsa kunena kuti chuma chathu chisokonekere. Ndiyeno chimene tikufuna kupanga one ndikuchita reverse trajectory imene yoyo kuti boma lisangongole kwambiri ndalama zichitidwe lilizi zipite ku private sector. Ndicho linga litu private sector iyambe kuchita produce zinthu ndipo kuti economy iyambe kuchita grow mu market mukhale ndalama zimene zizioneka. Komanso production ikachuluka ndikuti tichita either import substitution kapena tizichita export kupita kunja, ndio pamene potamba kuchapiswapo ndalama za kunja zimene timazifuna mdziko linolo. Komanso kunkhani ya zakudya tinaonetsa kunena kuti tichite stabilize mitengo ya chakudya chifukwa chokuti food inflation imaoneka kuti simachita bwinobwino kwambiri, ndi imene imakhala timatisokonezeranso mmene dziko lathu liyendere. Tikulakalaka titachita reduce ma interest rates mbank umu policy rate yamba kale kuchita kutsika. Komanso mmene mwaonera ino kuti mchitidwe wathu mmene tayendetsera kachuma pa masiku amene takhala mboma mwaona ino kunena kuti ngakhale ndalama zimene boma limabwereka mwachitsanzo 179 billion imene inabwera pa market through treasury bills, imene ija tinatengapo 10% yokha. Komanso kachiwiriso itabwera tinatengaso about right about there. Chimene chachititsa ichi chokuti anthu alandira ma text messages anthu ambiri amene amabanki tsopano akuwauza kuti ngongole yanu yakwera isakuchoka apo kukafika apa. Ndiye kuti ndalama zijazamba kuchoka tsopano malo mokuti abanki asamayang'ane munthu wamba kapena ma organization amene akanatha kukweza chuma cha dziko lino amayang'ana kuboma. Tachotsano focus kuchoka kuboma ipite no kwa anthu for production. So mwanjira ina budget yathu inene kuti ikhale a productive budget, ikhale budget imene kuyang'ana kwambiri za social service, koma social yake osati ngati jeyongodya makata ogawana kuti awa alowere apa apite ukwiyayi, imene ingatiyang'anire kwambiri za umoyo chifukwa ndi dziko limene lili ndi anthu amphamvu limene limatukuka. Komanso limene ingatiyang'anire za maphunziro chifukwa kutukula maphunziro kumene kumatithandiza kwambiri kunena kuti dziko lathu lipitekonso pamwamba. Ndiye mwazina tayang'anayang'ana zimenezo nkuonetsa kuna kuti malo mokuti tinganame kuti economic growth yambira nthawi yomweyo tinaina kuti tiyang'ane tichite stabilize economy. Tikachita stabilize economy tiyambe kuchita growth, kwa ziwirizo sizingayendere limodzi nthawi imodzi. Chabwino tipite kwa akabwira oyimira chipani cha Malawi, olankhula chipani cha Malawi Congress. Economy ichita bwanji stabilize mdziko limene chakudya si malima chokwanira, ma exports ndochepa, zimezizo forex azisowa. Mukuona di kuti budget imeneyi ndiya development kapena kuti ndiya chitukuko akabwira?
ndikuona kuti ndiapatse moni a Ben Phiri ndi mena zotayamika koma enenezoona tufuna bajeti yokomera anthu akumudzi bajeti yokomera anthu ovutika ndakondwa kwambiri kuti wanena kuti popanga bajeti maganizo awo anali kuti ikonomi ino iyende bwino kuti ipita patsogolo kwenekuyambuyo chimene ndingauze na imene talandira Friday ndebodza palibe umene munganene za production muli ndi mataxes amene mukamba papawo Malawi nkhani kumuwawa ndi misonkho ndeiwo atandiuza ndikuti kumene anaona tachitofikapo ika msonkho pa zibangiri pano Malawi akulira ndi VAT akulira ndi pay as you earn mwabweretsa rental tax ndetandiuzani production icho kakuti mukamanena kuti hayi mene tapangamo tikufuna kuti Malawi atukuke Malawi pano ngakhale transport yoti angopita kuntchito dziko linota DPP mwafikitsa anthu poti akumayenda ma big walk pochoko ntchito people can't even afford kukwera minibus olemekezeka nduna a Ben Phiri nene chilungamo Malawi wa basic wa kumudzi mumutukula bwanji production ya ulimi pamene nokha muchitonena kuti tavimana fetereza anthu awo ngati mukudzisankha kuti fetereza mpatsa uyu fetereza muyang'ane budget yanu ija mwamana misewu mayika pa region imodzi production yake yakutiko imene mungatulutse chikondimvetsa chisoni ine chakuti makwera pachulu kunena kuti simulemba anthu ntchito simupanga promote anthu sikuti samwabisa mwachitonena kuti seti kulemba ntchito taona nachicheperewo akamapita ku school what have they got to look forward to ine ndikuona ngati tikamapanga budget tikumbukire mnthu wakumudzi tikumbukire civil servant amene salary yatsika amene lero adzingogwira ntchito koma kupeza kuti palibe chimene akuphula alibe promotion salary yatsika andikumakwera mochedwa mene timapita ku budget Friday ena sanalandire nkomwe ineyo ndimaona ngati kuti tiyeni tidzikhala okondako dziko lathu tikamapanga budget yapangidwa munjira yopweteka Malawi tisayuze zizungu zikulu ma interest rate ate Malawi akufuna adziwe kuti mwezi ukatha atonyetsa ana ake atapita kuchito atapita kuchipatala budget ndiya tsankho ikutuza kuti misewu imene andiuzeyo pamene akuyankhulapo munamva kuti ndikuika msewu umodzi kunorth msewu umodzi central region kandi ujeni eastern osamva mawu nkomwe ndikukangopita ku south ndikukhazika zonse kumene koko akula budget imalipira misonkho tabwino akuyankheni a Ben Phiri alipo mpano tivese initial reaction yochokera kwa a Felix Njawala IOTM kana kuti pite kwa wanangu ja Flomena Anjawala nkhani ndi imeneyi initial reaction yanu ya budget mukuiona motani kuti budget imeneyi ndiyokonda Malawi kapena ndiyopweteka Malawi ndikulomo kwambiri wanangu ayi Elvis usatola pepa Elvis tatokoza sorry I thought ndi wanangu twana ndimbira phone ndi wanangu ayi ameneyo tinaye ndengova si wanangu ayi chabwino zilongo kwambiri no yankho imoti ndimaona ngati kuti chambirira ndisanalowe mutachiti zikuoneka ngati document ya budget anthu ambiri samaiwerenga amango yankhula asanaiwerenge ndikadakonda kuti Malawi idziwerenga document ija yapera statement ndiyapera no document ndepabwera ma document ena 1 mpaka na 6 ma document osaja ndikufunika kwambiri chifukwa ndina mwina tima chikhozo mayankhula pambali pazimene zalembedwa mbuku imeneyi china ndinganene chokuti budget ikuoneka kuti almost over 30% ndithu andunayesetsa ayikandala ku development imene ikuoneka kuti likhoza kuitchula kuti ndi development budget mutanthauza chani Anjawala pamene tikuona kuti achina FISP akupitirira mmenemo ndi zina zotero maphunziro aulere kuchipalala ngokoko 1.28 trillion ndikumene tikufuna ndipiteko mukamayankhula za budget yankhulo ngoti mungakuti zili chonchi izimenezo ndiye ndizabodza nkhani yeni ndimafunika kuti muyilongosolere because budget ndi chinthu chachikulu now over 30% ikupita towards development
mafunso amene tikhoza kufunsa ndionena kuti number 1 kodi mene budget yayikidwira pali deficit ya almost 2.8 trillion. Tikati deficit ndiye kuti ndalama zimene budget ija yalembedwa ndiye zimene zikuperekwera palibepo zimene tinganena kuti palibepo timati deficit. Now deficit tikapita sati mwa document makamaka I think page 21 if not 22 ngati nsakulakuisa koma I think ndi page imeneyo ikuonetsa kunena kuti ndalama zimenezo tingongola and yaonetsa kuti almost 2.6 trillion ikhala domestic debt, almost 160 billion ikhala external debt. Now zimene zizi ndi zimeneno mwina tikuyenera kuwafunsa kwambiri anduna kuti zikhala ndi effect yanji ku ngongole yathu dziko lino yomwe pakadali pambi dakalikale pa about 23 trillion imene ili close to 90% of our GDP. Kodi izakhala ndi effect yanji implementation ya ma-programs amene ayikidwa kuti kodi adzakhala kuti program imene asazakhala affected ndi ngongole imene chifukwa ngongole inso imabwera ndi chiwongola dzanja and already panopo ngati dziko tikupereka kale almost 2.3 trillion ku interest yokha imene tikuchita service ngongole zimene zidatengedwa kumbuyo. Chinthu chinanso chimene anduna akuyenera kuchiyang'ana kwambiri ndi nkhani ya kuti kodi exchange rate policy chifukwa mwawerenga document ya document number 6 ya ma programs ikuonetsa kuti almost program ina iliyonse akambabwera pa ma challenges. Iwerengeso anthu document imene ma challenges pamakhala element yokuti number 1 akuti procurement was affected by scarcity of forex. Then tikayang'ana element ya forex ikusowabe pakadali panopo kodi minister apanga zotani kuti ma programs amene ayikidwa amene akuzopangidwa affect ndi kusowa pa ndalama zakunja kodi pamene popo apanga chani komano ayisetsa chifukwa chonena kuti tikuchokera kusosisa budget yakumbuyoku imene mukayiyang'ana yapangitsa kuti lerolo debt yathu ikwere kwambiri. Chimene chonso ndi chimenenso amene sakweranso kuti achione chifukwa debt inakweranso kwambiri chifukwa cha devaluation imene idachitika. Mukayang'ana muzoti IMCP chaka choyamba anango deficit yawo inali almost 800 billion, chaka chachiwiri deficit yawo inali almost 1.7 trillion. Imakwera choncho and inadzakwera kwambiri pamene padachitika devaluation kuchitisa kuti ngatiso kumene tikupita kutsogolo minister akuyeneranso kuti ayang'anitsitse kwambiri ndi anzathu a Reserve Bank makamaka governor kuti kodi apanga mozotani kuti mmene apangidwira budget chifukwa anduna ayitseka budget ichi tiyitseka monena kuti sana ikepo room ina iliyonse kuti pasala devaluation. Now ndekuti ene devaluation imene ingachite ikozopanga affect kwambiri implementation ya yonse komanso ikozopanga affect debt yathu kwambiri. So zinthu zimenezo nzoyenera kuti ino anduna akhale nazo chidwi kwambiri komano all in all tikozonena kuti budget kwambiri zapita ku development chifukwa chonena kuti muona kuti zina zapita ku development almost 1.1 trillion yalowa kuma constituencies imeneno kumene kuyikupanga chitukuko. So imene ijayo it's almost 40 close to 40% ya development budget yonse imeneno development budget is almost 3.2 trillion. Ndiye kuti ino tikatero tayiyang'ana budget kumbali imene ndeti koza kupapita kuyang'ana kuti kodi za umoyo zilimu zotani za agriculture zilimu zotani imene timayenera kuyang'ana tifuse kumeneko anjawala tipite kai kwa wanangu ativese disho wanangu wa budget ndi imeneyi almost 10 trillion iweyo wayona bwanji ndiye chitukuko kapena yangodza misonkho mmene akudandaulira akabwira. Misonkho ilimo muliveti makamaka amenemo kaena amadivati amene pofuna kukwanitsa ndondomeko yachumayi akhozokhaso chipsinjo
makamaka pofuna kupanga domestic revenue. Tinene pano kuti budget iyi ndi ya 10.9 trillion yonse imene akunena kuti 8.1 trillion imene yoyo ikhala ma grants komano domestic revenue kune ndalama zimene tingasonkhe tokha muno zikhala pa 6.5 imene ananena Njawala kuti ka deficit ndi ka 2.7. Now mukaonano umene ayisanjira pepo ndikutha kuona kuti pali chinthu chimodzi chimene tingayamikire makamaka ni nkhani ya domestic revenue yakhangatayika pabwino imene ingathandize nkhani imene yanenedwa kale kuti tisakongole kwambiri fati mavuto athu amene ati kunga pano ndi ngongole ngongole athu ili pa 90 between 90 and 91% ya GDP kapena kuti ya chuma chonse chimene chingapange ngati Malawi. Nawo ngongole ngati imeneyo senza kuti yapitirira pamene even maiko amene amabwereketsa nzawo amafuna because yafika poti munthu oda oti ubwereka akuda nafe kukhosi kuti asono muzabweza bwanji ngongole ndi yayikulu kwambiri. So nkhani yochepetsa kubwerekako ndi nkhani yofunikira kuti akuyenera kuchilimikira poti fa kungopitira kubwereka ndiye kuti tifika poti dziko likhala pinyolo. Komano muli zinthu zingapobe apart from mwina kuchepetsaso ngongole komanso muli zinthu ngati sandamira zake zimene nazoona ine ndi agriculture nkhani za ulimi imene yapatsidwa mwina 8.2% ya budget yonseyo. Muliso pa Chingerezi ngati pati human capital imene mkatimo muli maphunziro komanso za umoyo amene onso alandira ndalama zochuluka kumaphunziro kokha kwapita mwina 1.4 trillion. Muliso mphamvu kwa anthu zimene taona kuti constituency yonse kukupita 5 billion imene ikuvutavutaso nayonso padza imene komanso pali amuthalika sana ipange ya sentu ndiye imene ili ndi zokambakamba zake komano kwapita 5 billion imene ndikufuna kupereka mphamvu kwa anthu constituency iliyonse ndiye sandamira yachitatu imene ndayiona mwini kumapeto ndiye ndizidzaonane nayo Yehova kuti mwina timazilimbikira kaya sinthu zoti phindu lake ndi chani ndi ma social protection ndi ma services imene mwina achina subsidy ntukula pa khomo ndi zoterozo komano kweni zitatuzo ndizofunikira kwambiri zimene zikhoza kukweza miyoyo ya anthu. Koma vuto ndi imene ndanena poyamba kodi nanga ngongole tinachoka lechi tiyitani makwezedwe ake famukaona mkatimo tayikamo inde tikulimbikira ulimi komanso tanenamo za migodi komano sinaone pamene tikuchita invest kuma energy because zambiri zikuti zitheke kaya ni ma industrialization kaya ndi chani zimafunika kuti nkhani za energy nkhani za mageses tizinkana kumanazi kulitsa kuti zigwirizane ni malingaliro athu kapena mafuno athu. China chimene ineyo ndinacho nkhawa ndi mabungwe kapena makampani amene ali aboma amene awanda chiopsezo chachikulu kwambiri fanda amene amaononga ndalama zochuluka mabungwe ande ambiri koma chonsecho ena mwa iwo kapena mwina sochuluka kwambiri sapanga phindu lilonse andi kumakhanga tikumangosanduka kumene kuli phwando loti akakupatsa kandi we CEO kandi we director ndeti zokachita kumeneko ndizokangochita benefit nimene akupangira maudindo kaya yana kwaziphunzira masukulu odula magalimoto zikulu fuel ocho pa phindu lenileni limene kuchita CEO zosadziwika phindu lenileni limene akuchita ma director anda ameneyo sindudziwa kuti kodi boma lichita pocha ifa ndeti sanamizane kumene kuku pa Chingereza ama district operation expenditure ndi yayikulu Malawi kuno andi imene imatijera ndalama zochuluka sindudzoti fundo zimene ayikepo ndizota ifa kupanda kuonetsetsa kumene tikhozo makhanga litufinya uku kutolera misonkho imene Malawi pano pamwina avomereza kuti atiziyenda chonchi fati kukoza chuma kenako mapezekaso kuti ikuonongeka thumba lina chifukwa choti sitikufuna tibwezerane pamodzi kuti ngati kuli mavuto tonse tivutike limodzi eti sitikuti asiwo aziyenda panjinga komabe tiyende munjira yoti tonse kunjaku sikuli bwino. Chabwino tibwerere kwa Ben Phiri mafunso otu ndi achuluka oti ayankhe ndi mwina tapweketsera ntchito pang'ono tiyambe ndi nkhani yokhudza ngongole. Bwana Phiri mwanalibe bala ineti ndisi
ya ndilipo tiyambe nkhani ya ngongole yakuti ngongole ku Malawi yachuluka 23 trillion kwacha mubweze bwanji muthane nayo bwanji imene ndathokoza ziko kwambiri ngongole imene iyi mujatifotokozera nthawi zonse kunena kuti as of 2020 data ilipo yokuti ingathenjera bagi zimene tunenazi ngongole yathu ya dziko inali ndi 4.1 trillion chifukwa cha zifukwa zosiyana-siyana tili pa 23 plus trillion kodi ndalama zimene zizi zagwira ntchito yanji mkatikatimu ngati dziko tikuyenera kuti tifike pa mlingo omachita spend within our means tizichita spend zimene tili nazo kapena zimene tingazifikire kusiyana ndi kuti tichite spend mowonjezera zimene ziwononga Malawi tikumbuke kuti tilibe masources ambiri amene amatibwezera ndalama ku Malawi kunoko ndi chifukwa chake misonkho tikuida ndaula lero nanena tsiku lina lake kuti sachoka wina wangokubwera kudzatibwezera ngongole so zinthu ziwiri apana kabisa nkhani yona kuti mina mkatikatimu titakupezeka kunena kuti deficit chathu chakula because 90% and above zona koma mmene mwaonera performance yathu kuchokera September wene tatenga boma budget kwathu kuja tikumachita ndithu ma savings antifanya kwa kunena kuti anjawalani na kuti muwerenge budget iyi mmene tinachita allocate takhala ndithu ndi ma savings angapo chifukwa cha ma expenditure controls acha kuti ena ngati ati aphiri ifo ena amakunena niso nduna kuti nduna mmasangalala kwambiri kuwawa kumene akuva Malawi inu simukumva nawo inuyo ngati nduna ngati atsogoleri mwachita chani ngapo zimene zachitika chimodzi mwa zimene zachitika ndikuona kuti kuchokera ku nduna zimene zinalipo 33 tinayamba ifeyo ndi nduna 20 pano patafika nduna 22 kudula kwa pamene popoko kwathandiza kwambiri chachiwiri fuel wathu yense amudula ndi 30%. Chachitatu mwamva inu kosachedwa pakunena kuti nduna iliyonse iziyenda kamodzi pa mwezi komanso chachikulu kwambiri chokuti president akhalasa akuyenda kwambiri kuyenda kwa president mdziko kokhakuja kungochoka Blantyre kupita kuchoka kulilongo kupita Blantyre kumachita spend ndalama zosachepera 150 million chifukwa cha magalimoto amene akhala pa cha allowance ndi zina mutatu muone mmene president anabwera mdziko muno ndithu ngati ayenda kamodzi kawiri domestically kutanthauza kuti ati ndalama zimene tikuchita save ndalama zambiri mwadzina ndingatokuchula zimene nanga mafuelo anu muchita nawo motani mmatenga mafuelo ambirimbiri mafuelo mmene ndikunenera kuna kuti padakali pano tikuchita operate pa 30% anatidulira ndi 30%. So malo mwa fuel amene tikanamtenga akumachotsera 30% ya fuel oyo sakutipatsa kuti athandizire kuchepetsa ngongole komanso expenditure amene tili nayo. Sandilolani ndinene kuti chifukwa cha kuseva koma expenditure zimene tikunena ukukuzo deficit tikuyikamba ija si ndalama imene ingobwerekedwa padakali pano. Mujane nena ma projections kunena kuti ma interest rates atsika akunyimbirira kuti atsike kutanthauza kuti kutsika kwa ma interest rates kuja kukamabwera kumbuyo kunoko kuti thandiziranso kwambiri komanso ndinene pano kunena kuti mawu m'Bible amanena kuti alipo anthu ena amene amaona ali m'maso koma saona ali m'makutu koma samva izizi wina aliyense amene amakhulupirira musosisa wina aliyense amene amakhulupirira mu budget ngati zimachitika zija sangamvetse kuti chikuchitika ndi chani mukakhala ndi kansa mmene kuti mudziwe kuti kansa iyi mwina ndiyo tikati kuchita treat kapena ayi ululu ukhalapo muone inu kuti nkhani imene kuneno ya zibangiri zoona zibangiri zimapanga kunja koma nkhani imene ilipo ndiona kuti kodi zibangiri zimene zizi momuno sitingazipange ife momuno timapita kwacho timapita kuti tili nditi zinthu tatu zimene timatha kusigwiritsa ntchito ndi zina kuli zina zimene tivomere kuti zingathe kuchita taxi izi zingathe kuchita taxi chifukwa chani mumapeza munthu wavala watch pakuno pakepa ya $250,000. That is a luxury. Koma sana lipile msonkho chifukwa choti ndi watch chifukwa choti ndi chibangiri. Setu kunena kuti tavutika talira palibe mzungu atabwere kuzati konzera ngongole zatu sikonza toka. Ululu umene tili nawo padakali pano pawo pali atachichotsendi chotatoka ndiyeno ndinene nditu kuti pankhani imene mwandifunsa inuyo ya deficit komanso ngongole ndi mmene tikuchitira tichepetsa machidwe spenda ndalama ndi cholinga chona kuti tisapweteka Malawi kwambiri misonkho imene ikuyendedwa yachitika ndithu kuna kuti timve kuwawa kwa nthawi yochepa koma tisangalale pamawa titachepetsa chifukwa 90% anachula wanangwaija ndi 90% imene tasala ndi 10% yoti mwina mtima watu ukupuma paka 10% si njira yabwino yoyendetsera dziko
ndipite ku nkhani ya ntchito zimene anena zija anzanga afotokozera bwino ma 5 billion apita m'misaja athandizire padakali pano kwa nthawi yoyamba m'makanso tachita employ ma qualified engineers all 28 councils padakali pano tutenga ma chartered accountants apita akawerengere ndalama zimenezo onse dziko lililonse limene limakula mumaonera physically maonedwe anu mumaona chifukwa cha infrastructure development zomangamanga kuti zikuyenda bwanji mukamachita land mu Nairobi mukamachita land mu Ethiopia mumadziwa kuti dziko limene mukumangidwira ndi kuti chuma chikuyenda bwino mmene tatenga ndalama nkuzika because CDF is probably 70% or less or thereabouts ndi ikaya infrastructure development ndiye kuti kumene kucho operekera matope akapereka ma artisans ama technical college ajapeza ntchito ndiye kuti ntchito zimene zikulembedwa zimenezo ku private sector zimene zikulembedwa ntchito zimanenedwa za kuboma koma ntchito za private sector zikupereka conducive environment so that the private sector ita flourish ilembe anthu ambiri ntchito komanso mudziwe inu kuti ndondomeko yolembedwa ntchito mboma sinkatsatidwa kunali anthu ena amene amalembedwa ndithu kuchokera ku OPC it has pleased kuti ukakhale plambala kunali kungolemba mosaoneka bwino andi tikunena kuti zimene zitachepesa chifukwa kapesi katokulembera anthu ntchito nkochepa koma tiyike ndalama zambiri ku production private sector iyambe kunanara ikamananara ilembe anthu ambiri ntchito chifukwa driver wa economy the private sector iwo ajakalemba anthu ambiri ntchito tikutolera msonkho ambiri akamachita produces zambiri tikutolera msonkho ndiye kuti anthu athu ayamba kupeza ndalama ndi kuchita zotero so ndimafuna kuti ndinene kunena kuti iyayi ntchito zoziliko nkhani yazitukuko ndijanenera 5 billion constituency iliyonse kuli misewina kuli zitukuko zina zimene zimapangidwa pa central government simudzapezako evenly distribution ya chuma kapena kugawa kwa chuma dziko lonse equally kuposa CDF 5 billion imene yaperekedwa chabwino apiri pakati kwa akabwira adandaula Malawi mwamva amene pakamba nkhani za inflation kuti ndiyokwera kwambiri koma zikuoneka kuti ndalama zopita ku magawo mwina ufuna kuthana ndi nkhani ngati ya inflation ngati zambiri zikupita ku AIP malo mwa ulimanthi kuli mwanthira aperekako 40 billion kwacha yokha nkhani ya inflation panopa ili pa about 28.5% kutoka pa 32.3%. nkhani ya inflation kumalawi kuno mmayaona bwanji adpp akuti itsika imene ifika pa 15% chikamatha chake cha chuma chino mpaka chamawa akabwira anzanga adpp ndikudabwa kuti akhanga tayendera peji imodzi ndi UTM. It's very unfortunate. Ndikuze mchilungamo pano. Tisamakhale pa radio nkumakamba very highly kuti anthu adziwerenga. I want you to remember amene akukhazikani pa mpando majority ambiri country ndi udindo wa inu ndi ine kuti tilongosole kuti zimene tikupangazi tikupanga chani ambiri osadziwerenga ndi azimayi so mukamayankhula let's reduce elitism. I think pankhani yowerenga some of us sikuti tingavutike nazo koma sitili pa radio ino for ourselves tili pano kuyimira Amalawi andi tilongosole zinthu izi mukuti munthu wakumudzi amve mzimayi amene aletsana apite ku skulu amve then ndiyambe ndi nkhani ya inflation amene ali ndine pa program ino yomwe nazanu zikuyenda koma Malawi kunjako akuvutika fuel makweza Malawi akulephera kuti apita even ku ntchito anthu akusauka ndipo mukamayankhula budget ngati aliyesa akudya ndikuwuzeni pano kuli mavuto pa dziko linolo ngati anzathu zikuyenderani ndi inuyo koma na amene anatikhazika pa mipando imene tikuyankhulira pano akuvutika inflation yakwera pitani mukangotenga shuga mukaone mmene alili mukozo machula abeso sisa chakuti tikuti nenani za lero simunatsitse mitengo yakwera ndiye kumanena kuti tidzakweza mesa mukati mupereka free education ndikukanikani mwachotsa 10,000 ndikumalipitsa anthu zina zonsezi choyamba budget isimvetsa what we mean by free education budget iyi ndati kuti silemba ntchito HSA silemba ntchito mphunzitsi budget yoti ikuwawitsa mtima mulimi mukukusankha kukagula mulimi wa ku Zambia malo moti mugule Malawi wa ku Zambia mukumugula 90 chakuti 1000 kuno mukumana federation kumamuza kuti tavimana zikalima soya ndikuona kuti chavuta pano tikuyankhula ngati sitili ku Malawi budget yanuyi madaba unayesetsa kumvetsa wakunkhota inu budget si kunena kuti kodi disaster apanga bwanji kunkhota kunachitika disaster not even in nduna imodzi
went there chonsecho apresident ano anachitofika poletsa kuti mukuyenda kwambiri muyambe kuyenda chonchi koma kumene kumavutika Malawi makamaka pa Central Region pano sisi kukhudzani akabwera nkhani ndi ya inflation kunena kuti inflation are you convinced zimene akunena DPP kuti itsika kufika 15%? Ndikunena kuti Malawi ali kuchako inflation is very high. Tango yangani bread basket zimene amadya every day zakwera ntengo icho secha anthu awana titi kangolowa titsitsa inflation ili high iwowa alibe capacity yotsitsa chifukwa iwo amangoyankhula sadziwa zimene akupanga. Ndimafuna ndikamve nkhani ya casualty corporations zoonadi tikuspenda zambiri koma unfortunately anzathu akumati iwowa akamayenda bwinobwino mudzimagalimoto za fero ambiri akuona ngati onse tikuyenda mmenemo ayi ife kwa Malawi kuno tikuvutika. Inflation imene mukukambayi driver wamkulu ndi nkhani ya fuel ndi nkhani yoti anthu azilembedwa ntchito azitopeza chakudya ndeti kamati kulemba ntchito we're not talking of engineers here tikuyankhula za anthu amene mukuwalemba kuphunzitsi amene achakwera amalemba ma HSA ndi kwina inu machitonena kuti amenewo achotsedwe andichodabwitsa mungochotsa a particular group ndi bwereze pano vuto ndi budget iyi si kuyang'ana security tikunena pano just now ndikuyang'ana phone hapa pali mwana wasowadzana wapezeka wamwalira. I'm looking at this budget ilibe ntchito tikuti Malawi akuvutika budget iyi siya Malawi food inflation is high akuluakulu osatitiza lero Malawi anakuita ni pampando kuti mukonze mafuto ake alero andosamabisala kuti aucha adate munadzithemba bino muri isisi tikamaliza tikangolowa chabwino anjawala nkhani limeneyo nkhani ya inflation ku UTM mukuiona bwanji Amalawi akuthandizidwa ziko mukwambiri inflation ya kwathu kuno imene imafunika kuyang'ana kwambiri ndi ya zakudya chifukwa chonena kuti anthu ambiri amene amakhala makamaka m'matauni amavutika kwambiri kuti apeze chakudya chifukwa chokuti zakudya amagula. Pakadali panopo chimene ndikuona mbudget imo nchonena kuti pali mbali ziwiri ija ndinanena ija yonena kuti anduna ayang'anitsitse kwambiri kuti policy imene ayika monetary policy ikhalenso moyang'anizana kwambiri ndi foreign exchange policy. Ife ya UTM tikamayankhula zinthu sitimangoyankhula mwina naona anatitchula akabwira kuti ya UTM akugwirizana ndi awa budget simungagwirizane malo onse simungatsutsane malo onse muli malo amene mukhoza kugwirizana muli malo amene mukhoza kusagwirizana nawo. So chimene chocho ndimafuna kuti anzathu achitenge ife nda UTM paja timanena kuti chipani chathu ndi transformation chimene chimakhala chochita zinthu mosintha ndi mmene mosiyana ndi mmene mwina ena onse amapangira. So ifeyo aboma pamene palakuika timauza kuti apapa mukonze apapa pali bwino timanena zimene zozo mosapanga mosayang'ana ndali kupake nkhani ya deficit ija talongosola kunena kuti pofunika apaone bwino fa deficit ija ndithu ndi yayikulu kwambiri ndikozanso kuthandizira kuti ma interest rates ndalama yomwe tikulipira ngati chiwongoladzanja ngati dziko chipitirire kukwera chimene ziyang'ane kwambiri. Nawo nkhani ya inflation chifukwa chakutsika mtengo kwa chimanga muona kuti inflation ija ikutsika komano asangoyang'ana mbali ya mtengo wa chimanga yokha ayang'anenso mbali ya zinthu zina zofunikira kuti zofunikira kwambiri pa moyo wa munthu ndi chani. Mtengo wa mafuta uja ndofunikira kwambiri pa inflation yathu ya dziko pamene anawuyika mtengo umene uja ndikukhulupirira ngati zitakhala kuti achita apangamo ayikamo effect ya exchange rate zikhoza kupeza kuti mwina mtengo uja sunakwera koma ngati mtengo wa mafuta ungapitirire kukwera ndiye kuti inflation ya katundu wina singatsike chifukwa kuti mafuta aja amakhala pena paliponse komano ndaona kuti mafuta dziko lonse ayamba kutsika. I hope kuti mmene tikupita anzathu amera naonso ayang'ana zimenezo anjawala kumalawitu anjawala pepani kumalawitu mtengo wa mafuta sutsika ukatsika pa dziko lonse umakweza ukakwera basi komano ngati panopo akutiuza kuti
akugwiritsa ntchito automatic pricing system ndiye kuti no ukatsika dziko lapansi kunonso ukuyeneranso kumatsika. I hope kuti ndi chimene atapange amera ulendo uno chifukwa chokuti akugwiritsa ntchito automatic pricing system imeneyo imanena kuti mafuta akatsika nawonso mtengo umatsika, mafuta akakwera nawonso mtengo umakwera. Ndiye kuti zikuyenera kutero ndipo. Now ndipite no ku inflation. Ndinamva anzanga aja akudandaula kuti inflation ndiyokwera kwambiri. Anthu andale nthawi zina zimativuta kunena chinthu mmene chilili mbele. Inflation ikuchoka ku 28% kumene kuli kokwera kwambiri. Ndiye ikutsika panopo, kuchoka ku 30% ndiye pano ili pa 28% ikutsika. Chimene tinganene ifeyo chokuti tapempha aboma kuti mu budget mukuoneka kuti muli ndalama zambiri zimene zikutuluka. Chifukwa chokuti chimene anayenera kuchita panopo, chimene tikuyenera kuchita nzofuna kuchotsa ndalama, mwina ndiyankhule mawu omveka bwino, tichotse ndalama zopitirira zimene zikuzungulira, kuti no ndalama zimene zikuzungulira zija zimene zimapangitsa kuti inflation izikwera. Ndiye tikuyenera kuchotsa ndalama zimene zijazo, kuchepetsa zichoke, amati kuchita mopawo zichepe pamene papa pansika apa, cholinga kuti no zikachepa zimenezo inflation yathu iyamba kutsika, kuti demand imakhala kuti no yamba kutsikanso nayo. Ndiye kuti no zikatero zithandizira pamene no pakuyenera kuti anthu abayang'ane kwambiri ndi pamene popo ifeyo tiyafotokozera mmene tikuyionera budget bwinobwino toyenera kuchita kuti inflation itsike, tiyawuzanso kuti tikakhala ndi mwayi yoyankhulanso ku parliament, komanso tinenanso pamene tikuganiza kuti ngongoleyi isakhale deficit yathu isakhale yayikulu chonchi, pamene tikuona tikakhoza kuchepetsa tikapalongosolanso. Koma all in all ngati inflation yamba kutsika chonchi ndiye kuti no tapempha aboma kuti ayesetse kuti no expenditure ya zinthu zina zimene zimaonjezera ndalama mu circulation mdziko ayang'ane kwambiri. Chabwino Anjawala 15% pamene akunena paja. Chabwino Anjawala, tipite kwa wananga nkhani inaso imene mavuta mdziko muno ndi nkhani ya kusolola kapena kuti kutenga ndalama zimene kugwiritsa ntchito kuchitukuko china chake kuzika m'matumba a anthu. Panachitika kafukufuku 30% ya budget ya ku Malawi simadziko kapena kuti imathera mkatangale ndalama anthu amatenga. Pali mamecha zalusa amene tamva pa kunena kuti katangale tithane naye motere kapena tichite motere kuti anthu asamagwiritse ntchito ndalama zaboma molakwika kapena misonkho ama ifo mukuzotolera misonkho imene mungatolerere, koma ngati mukuzidya ndalama zija palibe benefit iya kwambiri. Ndizoona ngati kuli matenda akulu kwambiri amene atibwezeretsa pasi ku Malawi kuno mbuyo, kutibwezeretsa mbuyo mazaka mwina zopitirira 30 mu nyengo ya democracy ndi katangale. Katangaleyo anafika posauzana oti ndalama zambiri imene unaneneramu inachitikadi kafukufuku ameneyo anapeza kuti 30% ndi ndalama zochuluka, mwete tinene kuti 30 kwacha iliyonse pa 100 kwacha imakathera matumba a anthu amene si imenera ipite menemo. Ndimanena ano nthawi inake nditamvetsera amene President Peter Mutharika amalankhula kumwambo wa BIM. Munthu amene anamvetsera mwachidwi akhoza kuona ndithu mwachilungamo kuti President wakudziwa chimene chikuyenera chichitike. Ali ndi chikhumbokhumbo chofuna kulamulira dzikoli bwinobwino kuti mwina miyoyo ya anthu isinthe, koma nkhawa ndi yakuti sangafikire paliponse. Akudalira anthu amene awatume kaya ndi ku road traffic, akudalira anthu awatume ku nduna wa zamang'ono amene tinawo pompano, akudalira anthu awatume ma department osiyana. Kumeneko ndi kumene kwagona ntchito, kumeneko ndi kumene kuli nkhawa ndithu kuti ngakhale atakhala ndi chikhumbo china kuti zinthu zizitheke zikuyenera wathangatira atengepo gawo. Anatsindika mu zitsanzo zimene anapereka zimaoneka kuti ndi zitsanzo zimene zimangobwera nimene amaganiza nthawi imeneyo, ngati chitsanzo cha Singapore chimene mbuyo muchinakhanga chimabweretsera chitozo, koma anachilongosola pano pakuti koda kutanthauza chana kama cha Singapore. Ananena kuti nkhani yake tu ndi discipline, kulimbikira, komanso tikhala anthu odekha ndi amwambo. Anakambapo za amene anakumanira ndi Mzee Jomo Kenyatta. Koma zonsezo kaziona zona kuti zitheka nimene tikudziwira Malawi. Chifukwa Malawi ena panopa ndi kuti mwina kungowapatsa udindo kuti ino yang'anira chimene akuyang'ana choyamba kuti kodi phindu la udindo kuti ndi abere anthu ndilota.
ndani. So titalimbikira kwambiri kuthesa katangale ndizoona zonsezi zikhoza kutheka ngati titakhala kuti kumene kukatangale kutayima kwenji komano ngati titangotayirira ndeti zonsezi zimene tikamba pano zikhoza ngokhala nkhamba kamwe chabe. Aphiri nkhani muitiriza motani ku gawo lanu nthawi yatithera nkhani yakatangale kubomako nkhani yosolola ndalama zimene mukutolera ngati misonkho ndi zina zotero pofuna kukweza miyoyo ya Malawi mukuziteteza motani wapereka zitsanzo pano zambiri wanangwa ku traffic m'misewu muchani zimaoneka ndalama zimene zija muziteteze motani even izi za CDF mukuti ma 5 billion iwa ngati sitisamala ndiye kuti bebe chimechitachitika ndipo mukwambiri ndimena mwachangu kwambiri kuti nkhani ngati yakatangaleyo ndi nkhani yofunikiradi kwambiri chifukwa chokuti chimachapsa chambiri chikutsetsereka kunyuza nkhani yakatangale mmene mwamvera kunena kuti mwazotolera zambiri za boma padakali pano tikupita no pa electronics tizitolera mu system za amakono ngakhale kulipira kumene panse ma traffic offenses ayikidwanso kuti tizipanga ma digital payment kuchokera kuma council ndipatani chitsanzo konse kumene tikupanga ma digital payment tachitako improve ma leakages athu achepa kwambiri ndikukhulupirira kuti how bwana Phiri how bwana Phiri ma leakages achepa how electronic system ithanizira banyo chepesa kuba ndikupatsani chitsanzo kuti ngati mwachitsanzo kulilongwe city kapena kumangochi municipality kumene kutolera kwawo local revenue inali yochepa kwambiri tipereke ya municipality city amatolera pakutha pa chaka china chilichonse 289 million pa local revenue koma mmene apita ku electronic system ya payment akutolera pano 672 chifukwa ndalama zina mukamatolera pa maphasi ndi chamanja zimalowa m'matumba mwa anthu ndiye electronic system itichepetsera zambiri zimene tikupanga chifukwa ndalama zolowa m'matumba mwa anthu zicheperako tizitha kuchita monitor pa mu system momwemo kuti apa patoledwa apa sipanatoleredwe. Chachiwiri tikambe nkhani ya disaster imene nanudwa ija boma likudziwa bwinobwino za disaster ndiye ndalama ya disaster yapita ku constituency kwa nthawi yoyamba chifukwa mukamachoka ku central government kuti mukachite react zakudowa ami zakunkhotakota kumene ma bridge onse anali ataduka Malawi muno tilibe helicopter zimavuta mukazipitisa ndalama kumudzi komweko ndiye kuti zikugwira so ndalama za disaster akabwira asadandaule zapita kale zili kumudzi komweko mu nkhani ya 5 billion imene takamba ija. Nkhani ya Malawi muno tidziwa kuna kuti lero tisakhale ngati olungama chifukwa ndi dzulo lomwe timene anthu amakhala pa queue ya mafuta kwa nthawi yayitali ndalama zimene zimachokerera zokonzera misewu kunalibe sizimaperekedwa ku road fund ndalama sizimaperekedwa ndi Malawi munomo mmene forex simayipeza ndikuipeza komwe chimanga chimene chikanagulidwa mochipa anthu akuluakulu aboma amene amasunga anacho chimanga mmakomo chimene amakanika kugulitsa kuboma ncholinga choti asachigulitse mtengo ukakwera nkusaganizira Amalawi amene akunenedwa ngati akuganizidwa lero chimanga chili pa 40,000 yes chitakagulidwa ku Zimbabwe chifukwa chitakagulidwa kunja chifukwa cha demand and supply ngati wokunena chimanga chako ndichodula lero chimanga chimene chagulidwa ku Zimbabwe Zambia landing cost ku Malawi kuno chafika ku Malawi kuno pa 35,000 kwacha or 40,000 kwacha kutandazo kuti taseva palibe chifukwa choti tionongere ndalama za Malawi kwambiri kukuti tikamugule uyo chifukwa cha uku ndi economic theory anachuanja walaija imene yoyo so demand and supply kwena kuchita apply pena paliponse Amalawi tikuaganizira chakudya chili mkati zonse zikuyenda ntchito zikunenedwa zija tiauzenso kunena kuti ma health surveillance assistant just force chona pompa alembedwa ndipo ananena kuti critical vacancies azichidwa firu mofunza kuboma kuti tione kuti kodi pesi ya phiri bwanji amainda mambo tivomere tisavomere chikolopa olo uchipinye ngati madzi atha basi economy yathu sili pabwino discipline ya economy imene itatithandize mkumbuke kuti budget ino ndiyoyamba ya chipani cha DPP ndiye tikunena kuti ife budget yathu tifuna tichite stabilize zinthu tikakonza zinthu tikonza mwa ife toka tikonza mothandizidwa ndi Malawi na aliyense katangale amapanga se akuboma kokha se andale okha ngakhale ino atolankhani mumapanga katangale mwatiro waso ife bwana Phiri mwanjira ili kuti mwina ndikuchotse ndipo ndikumanendri Malawi wina aliyense busati chotse yae chikunena chabwino ngati sino wa Malawi chabwino inu iya koma wina aliyense Malawi tichite stigma kagari kagari line yavuta mwachidule kwambiri tathokoza koma honorable Ben Phiri chifukwa chokhala nafe program akabwira mwachidule kwambiri komanso tipite kwa Felix Njawa akabwira mwachidule kwambiri nkhani mmalize motani
machidula kwambiri akuti ine budget yawo yoyamba ya TPP ndinene kuti ayamba udyo ayamba munjira yopweteka Malawi ayamba munjira yonetsa kuti sanabwere kudzatithandiza akamati iwowo afuna achepetse ujenu apapitisa disaster ku CDF mesa CDF asakudziwa ndondomeko zomwe sanamalize CDF yakungoyankhula palibe chimene atiwonesa kuti 5 billion anayipeza kuti sanagwirizane ivi mayendedwe ake chonsecho ma disaster akupangika nkona ndikuti awa ndi pakala government sadziwa chimene akupanga sunganena kuti tayika disaster ku CDF nomwene nkukayima paja kuti koma ndondomeko sitinamalize mumaliza liti no timeline nothing Amalawi akuvutika tokoza billion kwambira ndibweretse pano sadzaiti wachidule forex mpaka pano kulibe food inflation ili pomwepo tisamana niza Amalawi kuti mafuta osewa ndimene tidayipezera ini pene munkalowa muna maganiza kuti zakaza masewera ngati anthu sadziwa kuyendetsa boma tingoti bwezeresani tikakonza izi tabwino akabwira tathokoza kwambiri fanya nthawi yanu mayi zikomo siyokomera Malawi zikomo